Chwng bo saimanya miya sarigo horo nichoi wngkhana. Je oroni je lamani obostha emon twi kupulung omo, obo hai pura twi iko naidi. O je twi, o yango lama bo hamya. Oro twi kupulungni bagwi bo miya sarik rogono sombhabona kwlwk khna hai ma tongo. Tini phungo naimani belai kuphungjak, hopungno twi bisingo tongna. Omoni bai chwngbo tini phungo se nugo saimanya je oro o twi kupulung bisingo thwi tongmani tabuk se nugo. Jemon tabuk phungo se nugo. Hwnkha khe chwng omono kunu khairakliya, fire service phaikha, borok prosasoni borok bo phaikha, PS ni hoite borokno twlangwi tabuk thangkha. Hwnkhe anumanik horni 10ta rogono wngthothok hai ma tongo ta. Karon bo yango dogano manwi nai thana phuruno obo hai goti khna. Hwnkhe oro lama hamyani bagwi o twi bo belai kupulungni bagwino twi o kwlwgwi bo thwikha ta. Hwnkhe iko omo khe bini bai, bini family o bini bwsai bo kwrwi. Hwnkhe bini bwsajwk tongo iko. Hwnkhe bwsala masa tongo, tai bini bwsajwk rok baire bo tongwi o, borok bo saimanya kho. Hwnkhe tabuk obo prosasonni hoite bongni family no tamo bomtwi hai khaimano abo borokno saimanai.